Rungno kotoro srungai tongnai rokni bagai bas malkhongni bara khaidani bagai sanmung tisaka jorilamni rung srungnai rok fasal fungo jorilam hatini malkhong bathak thayo haste hapang montri okrate transport montri ni thani o koimungno tonika ramthako rungno kotorni rung srungnai rok borokni koksel samung ungkha soi nang mani barani slai phano ya phawo tesarang matei kha salbrumno jorilam amjayo rungno kotoro srungnai rokni bas malkhongni bara khainani bagai khorangti salaika rungsrungnai rokni koksel samung jorilamni simi ramthako rungno kotoro thanglai shuklainani bagai tabuk thangkaisa phaikaisa no khok thamchi ruwi ma tongkha borok fia habangni bkhakte dagimani bara khok neichi tham hinui saka fia khoksa khoknei khokba bokrai riwi mania angai salbrum no khok thamchi riwi ma tongkha salbrum no rungno kotoro thanglai shuklai thani rang kabang ruwi ma tongmani bagai rang ne bia loklai tongkha chukya nokno khungni rungsrungnai rok teibo jongjalo klaikha haini bagai rungnok kotoro srungnai rokni bagai wansugei bara khainani bagai sanmukti saka abono kare transport department no bo katal bara saklai dinani tei obotei bokrai sebai maniani jongjalno sikaknani bagai yapri senani koikha rungsrungnai rok তোমরা কোন কলেজের স্টুডেন্ট তোমরা ভাড়া কত দিতে হয় চরিলাম থেকে ভাড়া অনেক সময় আমরা 25 টাকা দিয়ে যাই 5 টাকা খুচরার জন্য আমরা 30 টাকা দিতে হয় 30 টাকা দিতে হয় স্টুডেন্টের হাফ ভাড়া নাই ভাড়া নাই না বেসিক্যালি গাড়ির প্রবলেম তো অনেক সময় ধরে চলতে থাকে তো সরকারের নির্ধারিত ভাড়া চরিলাম থেকে বেসিক্যালি 23 টাকা কত পয়সা সঠিক জানি না সাধারণত আমাদের থেকে বাস থেকে 25 টাকা রাখো বাট তারা নিজেদের বলে যে নাকি তাদের খুচরো টাকা নেই তার জন্য 30 টাকা রাখা হয় তো আমরা সরকারের কাছে দাবি যেন সরকার যেন মানে কিছুটা হলো আমার দিকে নজর দেয় কারণ আমরা ছাত্র আমাদেরকেও মানে জমায়েত টাকা দিয়ে বা নির্দিষ্ট পরিমাণ টাকা দিয়ে আমরা চলতে হয় tabuk naithaiklayo rungsrungnai rokni o samungno tei haste hapang tei transport department ni bkhaktei tamo yapri seno rungno kotorni rungsrungnai rok salbrum thanglai shu khlainai rok no kahamni bagai wansugei nainani bagai